Antes de orar, tomemos unos minutos para escuchar la palabra de Dios y reflexionar juntos. Quiero acompañarte en el recorrido por Hebreos 11. Si alguna vez te has sentido inseguro, abrumado o has cuestionado si tu fe realmente importa, este capítulo es para ti. Me gusta llamarlo el capítulo de la fe, porque en él encontramos testimonios vivos y poderosos de lo que significa creer en Dios incluso cuando todo a nuestro alrededor parece no tener sentido. Comencemos con Hebreos 11, versículo 1. La fe es la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Este versículo ofrece una definición profunda. Nos muestra que la fe no es solo pensar positivamente ni tener un deseo incierto de que todo saldrá bien. La fe es certeza, es fundamento, es el cimiento firme sobre el que nos apoyamos cuando todo a nuestro alrededor se derrumba. Es la confianza que mantenemos cuando aún no hemos recibido la respuesta, cuando la sanidad no ha llegado, cuando las puertas permanecen cerradas. Es la valentía para declarar: Dios sigue siendo bueno y está obrando, aunque no lo vea. Piénsalo. La fe es como guardar en el corazón un recibo celestial por una promesa aún no cumplida, pero garantizada, porque aquel que prometió es fiel. Se revela en momentos de tranquilidad, en gestos que, a los ojos del mundo, parecen ordinarios, pero para Dios son extraordinarios. Es como la mujer que recibe un aviso de desalojo, sin blanca, con las facturas acumulándose, pero que, por la noche, dobla las rodillas, levanta las manos y alaba al Señor, no porque todo esté bien, sino porque cree que Él abrirá un camino. Es como el hombre que ha escuchado innumerables veces que le falta la capacidad o la preparación para comenzar un proyecto o ministerio, pero que sigue adelante incluso con manos temblorosas, porque cree en el llamado de Dios más que en las voces de la duda. Hebreos 11 continúa mostrándonos ejemplos. Por la fe, Enoc se acercó tanto a Dios que fue llevado por él sin experimentar la muerte. Y luego viene una declaración contundente: sin fe es imposible agradar a Dios. No es difícil, no es improbable, es imposible. ¿Por qué? Porque la fe es la actitud que declara: creo que existes, que te preocupas por mí, que me ves y que recompensas a quienes te buscan de todo corazón. Noé nunca había visto un diluvio. Algunos eruditos dicen que ni siquiera había llovido antes, pero cuando Dios le dijo que construyera un arca, obedeció. Soportó burlas y críticas, pero confió más en la advertencia divina que en la opinión humana, y su obediencia salvó a su familia. Abraham fue llamado a dejarlo todo, su tierra, sus parientes y sus comodidades, y partió sin saber a dónde iba, confiando solo en la voz que lo guiaba. Sara, ya anciana e incapaz de concebir de forma natural, recibió la fuerza para quedar embarazada porque encontró a Dios confiable, creyendo que su promesa era mayor que sus limitaciones. ¿Y tú? ¿Qué has estado haciendo por fe? ¿Qué pasos estás dando simplemente porque crees en la voz que te habló al corazón? Todos los que caminan con Dios tienen una historia como esta, un momento en el que tuvieron que avanzar sin un plan claro, confiando más en Él que en sus circunstancias. Podría ser dar incluso en tiempos de escasez, orar por un hijo lejos de los caminos del Señor, mantenerse puros en un mundo que desprecia la santidad, escribir un libro, fundar un ministerio o solicitar un empleo sin saber si serían aceptados. La fe no siempre se manifiesta en grandes gestos. A veces, significa perseverar en silencio. Significa confiar en Dios incluso ante una enfermedad crónica. Significa servir incluso cuando nadie lo nota. La fe puede no producir resultados inmediatos, pero siempre atrae la atención de Dios. Hebreos 11 no es solo un relato de héroes bíblicos, sino una guía práctica para la vida actual. Nos recuerda que la fe sirve no solo para recibir milagros, sino también para permanecer firmes en las pruebas. La misma fe que cree en lo imposible es la que se aferra a Dios cuando el milagro aún no ha llegado. No se necesita una fe perfecta, sino un corazón dispuesto. Dios valora la fe del tamaño de un grano de mostaza, las oraciones entrecortadas,
marcadas por lágrimas, y a quienes, incluso con labios temblorosos, aún susurran, confío en ti. Que tu fe se fortalezca hoy, que tu confianza en Dios se profundice y que tu propia historia de fe inspire a otros a creer también. Porque sin fe es imposible agradar a Dios, pero con fe, las montañas se mueven, las cadenas se rompen y lo imposible se hace realidad. Mantente fuerte, sigue creyendo y nunca olvides, tu fe no es en vano. Ahora, oremos juntos. Señor Jesús, una vez más me presento ante ti con humildad y gratitud. Tú eres el Dios de Abraham, el Dios de Sara, el Dios de Noé, y también mi Dios. Eres el mismo ayer, hoy y por los siglos. Eres el Dios que llama a la existencia lo que aún no se ve y el Dios que continúa honrando la fe. Tu palabra dice que la fe es la certeza de lo que esperamos y la convicción de lo que no vemos. Señor, confieso que no siempre es fácil vivir por fe. Hay días en que mis ojos quieren guiar más que tu espíritu, días en que rugen las tormentas y el silencio se hace largo. Pero te doy gracias porque la fe no depende de lo que veo, sino de en quien creo. Hoy, elijo creer. Creo que incluso cuando no entiendo el camino por delante, sigues guiándome. Creo que incluso al cruzar desiertos, sigues siendo la nube de día y el fuego de noche. Creo que incluso cuando la promesa parece demorarse, como le pasó a Sara, sigues siendo el Dios que cumple cada palabra a su debido tiempo. Espíritu Santo, ayúdame a vivir como aquellos cuyos nombres están escritos en el capítulo de la fe. Como Enoc, que pueda caminar tan cerca de ti que mi vida sea un testimonio grato al cielo. Como Noé, ayúdame a construir incluso sin ver la lluvia, a obedecer incluso ante la burla, confiando más en lo que dices que en las opiniones de mi entorno. Como Abraham, dame la valentía para partir cuando dices ve, incluso sin saber el destino, confiando más en aquel que llama que en el mapa. Como Sara, fortaléceme para creer que nunca es demasiado tarde para la promesa, incluso cuando todo parece imposible, recordándome siempre que eres fiel. Señor, no quiero una fe superficial que solo funciona cuando todo va bien. Quiero una fe que resista las tormentas y en tiempos de calma, se incline en adoración. Esto aumenta mi fe, que no se base en emociones ni comodidad, sino en convicción y entrega. Que no se base solo en lo que haces por mí, sino en quién eres. Y que esta fe dé fruto, obediencia, no solo entusiasmo, acción, no solo inspiración, amor, humildad y valentía, para tu gloria. El Señor dijo en Mateo 21, versículos 21 y 22, que si tenemos fe y no dudamos, hasta las montañas se moverán. Por lo tanto, declaro ahora, en el nombre de Jesús, que toda montaña en mi vida, montañas de miedo, inseguridad, enfermedad, dificultades económicas y sequedad espiritual, será removida. Creo que el Señor está obrando, incluso cuando aún no veo los resultados. Creo que, en mi debilidad, el Señor es fuerte. Cuando el mundo dice que se acabó, el Señor me recuerda, todavía estoy escribiendo tu historia. Tú eres el Dios que habla a los huesos secos y les da vida, que divide los mares con una palabra, que camina sobre las aguas y que calma las tormentas con un susurro. Confío en que el Señor puede hacer lo mismo en mi vida. Que mi fe sea un lugar donde habite el Señor. Que mi corazón sea tierra fértil para que tu palabra crezca. Que mis días estén marcados por pequeños y silenciosos actos de confianza. Momentos en los que decido creer, alabar y obedecer, incluso cuando nada cambia de inmediato. Que mi hogar sea un hogar de fe, donde los niños aprendan a orar, donde reine la paz y donde tus promesas se declaren en cada puerta y cada habitación. Señor Jesús, sé que vendrán tormentas, que enfrentaré pruebas, dificultades y momentos de dolor. Pero también sé que tú eres más grande que cualquier tormenta. Eres el mismo Dios que dijo en Isaías 41, versículo 10, no temas, porque yo estoy contigo, no desmayes, porque yo soy tu Dios. Te fortaleceré y te ayudaré,
te sostendré con la diestra de mi justicia. Me aferro a esta promesa, Señor. Me aferro a ella con fuerza cuando sopla el viento y la mantengo cerca de mi corazón cuando la noche es larga. Creo que me sostienes incluso cuando siento que estoy cayendo. Creo que me fortaleces incluso cuando estoy cansado. Creo que sigues obrando, aunque todavía no lo vea. Padre, te pido valentía. Valentía para seguir caminando con fe cuando el camino es incierto. Valentía para seguir construyendo, orando, amando y sembrando incluso cuando la cosecha aún no ha llegado. Dame perseverancia, Señor. Dame constancia. Hazme alguien que no se rinda fácilmente, alguien firme como el árbol de Jeremías 17, cuyas raíces están profundamente arraigadas en el río de tu espíritu, cuyas hojas permanecen verdes en tiempos de sequía y que nunca deja de dar fruto, incluso en tiempos difíciles. Señor Jesús, te doy gracias porque nunca abandonas a quienes caminan por fe. Gracias porque honras a quienes confían en ti. Tu palabra dice que sin fe es imposible agradarte, pero que quienes te buscan con diligencia serán recompensados. Por eso, te busco, Señor, busco tu presencia más que respuestas, tu rostro más que soluciones, tu voluntad por encima de la mía. Que mi vida sea un testimonio vivo de fe, para que otros vean mi historia y digan, fue Dios. Que vean tu poder, tu gracia y tu bondad en mi caminar. Gracias, Señor, por tu paciencia mientras aprendo a vivir por fe. Gracias por sostenerme cuando caigo, por fortalecerme cuando debilito y por rodearme de tu palabra, tu espíritu y tus promesas. Te bendigo, Jesús. Te honro, te amo y me entrego completamente a tus pies. Gracias por escuchar mi oración, en el nombre poderoso, precioso y fiel de Jesucristo. Amén. Si esta oración te llegó al corazón, escribe amén como señal de tu fe. Ruego que cada bendición declarada aquí se cumpla en tu vida, en el nombre de Jesús. Y si necesitas una oración especial, déjanos saber en los comentarios. Será un honor interceder por ti. Que la gracia y la paz de nuestro Señor Jesucristo estén siempre contigo.